Mara azimayi akuyankhula ndithu azimayi akuyankhula kuti inu azipani zotsutsa apita nthawi itu ikupita azipani zotsutsa inu chirandiponi kanthu azipani zotsutsa achina manganya manganya ndo wachipani chotsutsa manganya ro ndi chipani chaketu nde yes azipani zotsutsa akuti chirandiponi kanthu chifukwa nthawi ikurani ikupita nde tiumvere maganizo ake. Lukhulupiriro la azipani ngati salingalira mozama bwinobwino muja akuyankhula kuti ine ndipitirira mpaka 2030 ayikapo pa zinthu ziwiri. Chinthu choyamba amuza Anabel Ntalimanja kunena kuti asalole kuti pakhale auditing. Tikupita masiku ajatu akupita nkhani ya mauno ineyo panopa zimene amene ndikufuna ndikulimba nawo komanso amene ndikuwafuna kwambiri ndiotsutsa awa abomawo ndibe nawo ntchito mutu mwanga anachokamo koma ndikulimbana ndiotsutsa boma. Otsutsa boma chimene ndikulimbana nawo ndionena kuti panopa ngati ifeyo tingalowe m'mavuto ngati dziko la Malawi lingakhale pa mavuto ngati dziko la Malawi lingapeza litaluza zisankho anthu ake ndiotsutsa boma. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti anthuwa mgwirizano palibe akangana na maudindo. Nkhani yayikulu imene kuvuta papa ndi udindo. Anzawo aja anatha bwanji zipani 9 nkusogoza anthu awiri mosavuta mongogwirizana titere zipani 9 nkutheka. Chifukwa chani? Amadziwa chimene akufuna kuchita. Koma awawa mwina chimene akuchita sakuchidziwa akungofuna kutseka naonso zawo zija nchifukwa chake akukangana kuti tikapanda kukhala ife zijazi tikakhala ife nanga papa tibwezeretsa mavuto amene takhala for 5 years tili kunjawo ndi zimene zikuchitika apapa. Ndikuyankhula mawu chifukwa chani? Ndikuyankhula mawu chifukwa chonena kuti zipani Malawi muno zipo almost 23 zimene ziregistered. Pa zipani 23 azikulu simungalephera kupanga mgwirizano zipani 10 nkupanga chinthu chimodzi sizingatheke simungalephere kupanga zimene zozo koma chifukwa chokuliyana mitima ndekale pamene popo munene kuganizira kunena kuti kodi awawa amene akukaniza kuti tikaone kaundu wa voti muli zichani mmene mumu zimene zozo zikanakupatsani mphamvu yonena kuti no akuluakulu tigwirizane timange chimodzi zipani 10 zipani 11 over 15 zimene zikanatheka chifukwa 3/4 za zipani zisenza kumwera kuno Eastern Region and Southern Region mwandimva panalibe vuto nase zikanatheka koma chifukwa cha kukonda udindo kukonda majera mphoto kukonda kuzunjikira nifake mukanika opanga mgwirizano nde muone dzulo pa Times panali program ija imene amakamba za auditing ndi zina zofunika za pachisankho pamene paja anthu aja akuthandizirani akumenyani nkhondo mwandimva representative wa SADC amene anachokera ku Tanzania uja akumenyani nkhondo yokuuzani kunena kuti it's a must kukapanga auditing koma inu muliphe basi mangozikanda mwe osaganizira kunena kuti ngati zafika mabungwe akunja SADC nkumatikira kumbuyo tiya aone na opposition akaone mulichani mmene mu unali mwayi wanu kupanga mwasanga zimenezi musayiwale kunena kuti ikangotha 90 days ikangotsala 90 days kamamba 90 days sisadzalolanso kupereka kweya ina iliyonse koma within this 90 days tindi umphamvu kwauza kuti zimene takazipeza mu system ya make after auditing even registration yambireso ufulu umene tili nawo amalawi ufulu umene tili nawo ndipo palibe amene angaletse ndama ndi za Malawi ndi zathu sizaboma sizachakwerayi mwandimva koma kama mukupanga madress mpaka padzatsale 2 months ndiye muzati ifeyo basi azangokukana nana beroja ngati nopepera ngati nosenu mulibenzera kwani nosenu nonse zipani zonse mmeto mwanu mulibe wina wake amene matakasika nkumaganiza kuti mwina at least iko ntapanga chonje ndipempho langa lonena kuti please chonde kunjaku masiku akutha tikamadzuka mama tumadzota chotsa tsiku tagwirizanani tapitani mukapange auditing kumene kuja malamu dzulo ine ndimamvera wa SADC uja representative wa SADC ochokera ku Tanzania anayankhula kuti aloleni anthuwa ndi ufulu wawo akaone mu system palibe chifukwa chowaletsera
yenuyo munamapanga program anasanga anabela asamakuzeni zochita koma nimuzimuze yeje zochita ife abati zimuze anabela zochita tikubwera ndi ma expertise athu azaone mukakhutira nazo yes go ahead sitinakhutire nazo inu tindi ufulu kumuza anabela kunena kuti kuyambira registration ndionongeka tikuyambiranso palibe chimene angaletse yeucha palibe chimene angaletse inu so doing chisankho chizakhala chokomera aliyense koma zimene mukupanga ina akakuza ni kumangopanga madelays kumangotani mupangitsa ndithu kuti zina zake zosalongosoka zichitike mayi akuluakulu mutimve chisoni mizimu kutaya kuti anafe olo kuyankhula paujeni pakumangokhala kulimba mtima koma mizimu muli mavuto pano kwabwerana ndonde tikudyana ndolo deire mwanimva koma maufulu tikumenyera inu mukadzawina kukhala m'mipando mwanumo ife simuzatiwerengera ngati anthu nanjiso ndinu wozikondanso ndikale ndi anthu ozikonda koma ife chimene timangofuna tidziko pang'ono tingoliphula pamotopa mwina chimanga chokha ife tidzakhala nacho kati zikagulisa chimangacho nkumagula matemba zimene zisakukhudzeni nikudya matovutovu anuwo kumeneko vomerezani mawu ndikunenawa vomerani kuti mayi akunena zoona ndikunena zoona nkhonda amati kumenya ifeyi kumafuna 50 kwacha ine ndikanakagula bonya nkumagula airtime nkumayankhulira izi sindimapasidwa ndi munthu ina aliyense ndiyanga mwanimva kandaphika mandasi koma kupanga zimene sindipanga kuti ine ndizakhale MP ayi sindipanga kuti ine ndizakhale minister no sindikupanga kuti ine ndikapezeka ndili ku embassy koma tikupangira mtundu wa Malawi mabeneficiary number 1 ndinu yanzathu andale muzitimvera tikamakupemphani zinthu muzitimvera odi yanga yakuluakulu amene amatha kutumiza ma odi ichite security kwa mkulu wina aliyense wachipani political leader wina aliyense amve zimene tikukulirani inuyo kuti kumudzaenda ma MG2 nokha mudzakhala zinduna ndera petu mwana kuti ife tinkang'amba kukamwa simudzatiyesa kani mafoni athu osatiyankha nanji ndi foni mungayankhe koma ife sitikufuna kuzadyera majira mphuto kuchokera kwa inu ife tikufuna kuti anthu tikasintha uchitsiru kuchitika lero tikauchotsa mphusi yapadera ife tidzatha kugula fetetsa nkulima chimanga madyetsana kuphunzitsana tupita usikulu ndagulitsa chimanga mwana wanga mwandimva lero taganizani ndikagulitsa chimanga chingati ndikamulipire mwana ku school fees chimanga matumba angati taganizani lero kuti mwana uja tikangulie zinthu za ku school shopping ya ku school tingangulie ndama zingati mkholo pa longo khala pa khoma zimene zozo ndi zimene ngati mukutona ndi kungolimbana ndi kung'amba kukama nkhani yake ndi imene ndi pempho langa pa ndikupita pa main point unena kuti meeting ya dzulo imene yankhuledzwe ndi ma stakeholders adzulo ndimayitsata ndikukupemphani azipani otsutsa mazipani 5 zimene mwagwirizanani aditipini kuti mmamva mapemphero madandaulo anthu tikananena kuti mchonde tagwirizana nimukwane pani 10 zikwane 15 tilimbane dziko liti nkhazike chakwera tipange zina tione kuti kodi ife mulungu anatiyang'anira kumbali kapena nditokha ndi zimene tifuna kupemphani nkhani yachiwiri ndamumva wina wake akunena kuti kaya munthuyo kaya wangokhuta kaya wadya chani aliyense amene ali mulandu milandu chaituluke poyera pasanafike nthawi yopeka manomination asakaime maka a DPP inunso MCP muli ni milandu ndipo mukazango panga mistake kuti muyimitsa DPP okha ndi nkhonde zambi pamene popo achina Gotani Hala muli ni milandu taimva kali yamba kutuluka achina Chimwendo Banda muli ni milandu nanji uyu wakumala defense force kuli milandu anthu nonsenu mukayenda nanunso kuimbidwa milandu even chakwera muno wake sakuyenda kuima pa president him 1 he is a criminal 2 is a thief musamangomba milandu anzinzanu ngati mulibe milandu inunso muli ni milandu na milandu yonse inuyo ndazizani mukwadziwa kuti pipo muzambidwera limodzi Moses muzapanga piye pa ballot paper chifanonse ninokuba ma criminals musamana ngati famala istimadziwa zopepera zimene mukupangazi musamati tengi ngati yonse ndife opusa olo tisanapite school koma ife timaona ife ndi mzimu wachidziwitso timanzati chindi chitsiru uyu ndi munthu awa kupanga zopeperawo panga za umunthu ndakupepera kwanu kwa MCP ife mwatitopesa Agape Khombe pachena asowa wapezeka mind you ukamankhula zopepera zakozo uzidziwa kuti lino ndi dziko si mathematics chani mwana ngati kuti anthu akukusekerani zimene mupangazo ndimafuna ndiyankhule nkhani zimene zozo kunena kuti ifenso mukamapanga zanu zitimakhadi kukuonani kuti awa akuzona ngati iwo ndi opambana koma sinu opambana zopepera zanu zimene mapangazo
muzondife zimatikwana koma one day lidzakhala one day and ine am sure kuti tsiku likubwera. Ine ndi pempho langa kuti a opposition tapitani kaye kumeki chifukwa ifeyo tindima information cheka kumeki komweko kungotiuza kuti akuluakulu please anthu akanalimba mtima mmeki system maina ambiri mulibemo akumwera ndiye tapitani mukaone koma decision musazadikireso mpana 2 weeks kuti mpange decision wasi mwapezako vuto litulutseni poyera lichidwe sort out nthawi yomwe olo chisankho legislation yambireso nzotheka ndamati ndi zathu za Malawi mawa uno ndiyekeze mwe wiki ino ndivumba ndi maviyeni mutisokoneza mitu musayesa ana anu ifeyi ifetu sa ana anu ino aujenazi paninu ifeti kumenyera nkhondo anathuwa kuti mwina tsiku adzapeze mtende azitha kupita ku sukulu mwenere mwana usamalephe kumtumiza ku sukulu chifukwa chene ndilipi achani ndipanga bwanji chifukwa dziko likusowa mtende pamene ana inuyo nde mungoti akukaphunzira ku America akangoti akaphunzira kuti ifeyo dziko likuwangotipula ife zikhawa kutipulirani si choncho